Ok ne, kuj ua tsaug ntau rau cov muam thiab cov phooj ywg uas nej kuj tseem xa nyiaj tuaj yuav tshuaj nyob rau hnub no ne. Ces hnub no kuj yog ib hnub uas muaj coob tus niag cov nkauj cov muam lawv xa nyiaj tuaj yuav tshuaj ne, uas yog plaub xuv niag, tag nrho yog plaub xuv ne, ob xuv nyob rau sab ntawm no thiab ob xuv no. Ces cov ntawm no kuv twb ntim thiab sau nej qhov chaw nyob tag lawm niam, tshuav qhov npaj coj los xa rau nej lawm xwb. Tshuav yog kooj no ne, kooj no kuv tseem tsis tau ntim niam, ces kuv coj los tham thiab tsom me ntsis rau peb txhua txhua tus cov niam cov txiv peb ho tau saib tau pom ne. Hais tias tus tshuaj niam, coob tus cov lawv siv mus lawm lawv rov qab yuav tshuaj dua, vim hais tias lawv siv mus zoo lawm ne. Ces kuj yog cov kwv thiab cov muam lawv nyob rau sab Nyab Laj teb ne uas lawv siv mus lawm no ces kuj pom tau tias haum rau yus tus mob ne thiab nws zoo lawm ntau lawm. Ces yog li ntawd thiaj li rov qab xav tau dua ne, ces lawv thiaj li kom kuv rho yog uas plaub xuv no ne, plaub xuv no no ces ib xuv no ces yog xa mus rau sab Nplog teb no ne, ho peb xuv no ces yog xa mus rau sab Nyab Laj teb ne. Cov muam thiab cov tij laug uas lawv nyob rau sab Nyab Laj teb, lawv kuj xa nyiaj tuaj tag lawm thiab, tab sis kuv yuav tsis tso daim npis nyiaj rau ntawm no rau peb sawv daws pom ne, vim tias 2025 no ne ces Facebook nws muaj txoj cai nruj nruj ne, ces peb yuav tso tsis tau npis nyiaj thiab tso tsis tshua tau ntaub ntawv tej no rau lawm. Yog yus tso ntau no ces lawv yuav muab yus tus Face nws xauv ne, ces ua rau yus tawm los tso tsis laib ntxiv lawm ne, ces kuv thiaj li tsis tso lawm. Ces ntawm no ne kuv twb sau chaw nyob ne, daim ntawv no yog sau qhov chaw nyob ne, ces kuv twb sau thiab kuv npaj tshuaj tag nyob rau no ne, ntim tshuaj tag nyob rau no lawm. Ces ntawd peb cov niam txiv uas leej twg muaj mob yus ho xav tau tshuaj ne, kuj txhob ua siab deb, sau ntaub sau ntawv nug tau na. Tshuaj no ces nws muaj ntau ntau yam ne, ces kuv yuav los qhia thiab los tham tsis tag rau peb txhua txhua tus. Tab sis hnub no yog yus muaj mob li cas lawm yus ho xav tau yam tshuaj kho no los kuj sau ntaub sau ntawv nug tau ne. Tsis hais yog mob ntshav qab zib, mob raum, mob uas ntshav siab tej ne yom, los yog hais tias nej ib txhia nej ho mob plawv tsis muaj zog, ua rau yus ceev hauv siab ua pa nyuaj, txog txog siav yus lub zog tsuag tsuag ne yom, los yog tias muaj mob txoj qoj noj ntshav, tsev me nyuam tej ne yom, ua rau yus coj khaub ncaws dawb tej no los yeej muaj yam tshuaj pab tau thiab nkaus. Yog ntawd leej twg muaj mob xav tau yam tshuaj zoo, xav tau yam tshuaj noj los mus pab kom yus tus mob no nws zoo tau, ib yam li cov nkauj cov muam uas lawv ho xa nyiaj tuaj yuav tshuaj ntawm no no los nej kuj txhob ua siab deb thiab, twb yeej sau ntaub sau ntawv li tias tiv toj tau kuv tus npawb xov tooj nyob rau saum nab profile ne. Li tias nej sau ntaub sau ntawv ncaj nraim rau kuv Messenger los tau ne, es kuv mam li los teb nej thiab mam li los qhia txog li ntawm tus tshuaj ntawm no rau nej kom nej ho nkag siab tob nkag siab ntau tshaj qhov ntawm no ne. Yog li ntawd leej twg yus ho xav tau thiab yus xav paub ntau no los nej sau ntaub sau ntawv rau kuv ne, nej comment rau tom no ces ntau ntau leej ces kuv los teb tsis tag ne. Yog li ntawd los ntsib sawv daws no xwb, ib pliag no mus xa li cas no yom kuv mam li tsom rau sawv daws tau saib ne. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo ne.